Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Karbi Anglong Autonomous Council Atum Review Meeting do chot hapu Karbi Anglong Pen Nagaland Interstate Border alongle aron re nagatum nang lutsi aphiong hem kikim aphai nang pleng tu onglo Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum Kaita Council along Review Meeting do seta adui ahoy kachihumri chiaphan Review Meeting along kachingwai awi ajok Karbi Anglong District Lapen Meghalaya State ahoy chot kalisi Lapu Nagaland State ahoy alongta nagatum aning hangaling hemrit kachikim pleng setlo Modon suri pleng derapi Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction asai kiring ponke nahokta chunchideji Inter-district, interstate border Karbi Anglong alongle inchi isita pekthek the pusi my meeting along tinta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen ningche anparta alangli kaningche thuke 10,434 square kilometers so se mate Karbi Anglong alongle ki kam thusi 12,000 square kilometer dokok jiputa alangli ningche Bonta Karbi Anglong Lapen Nagaland adui ahoy along leke Nagaland State arlo along kedo anaga atum Karbi Anglong adui ahoy arlo nang lutchoksi hemrit kachikim dode sangse asonsi theklong Seta Lapu Karbi Anglong Autonomous Council kachari kithe kiding atum kitheklong le chekrong de Lang ikta laso hem chardon kikim aprangke laso hem chardon non kikim bom arumsi ningkan hini aprangke forest apilar dolo bonta laso adimalong forest pillar purjoksi Nagaland anatupen building nang kikim pangching bom amuhor Karbi Anglong araltum lang ikta Karbi Anglong alongle arlo arniwangsi Nagaland pen aduyahoy nang kipet bonta Karbi Anglong arat atumaphan Bonta Karbi Anglong aradatum kapeman arlengke thiatum Karbi Anglong arat kapehai asorkar Karbi Anglong arat atum kachetoidun asongja puatum pini arni Karbi Anglong aduya hoy kopilo nang kiraipi Rat kapeman arlengke thiatum adui ahoy aphan ko an RDP lang ikta Karbi Anglong aradatum laki Karbi Anglong lapen Nagaland adui ahoy alongle along Karbi Anglong alongle nagatum nang kepet hemrit nang kachikim bom amohorlo Nanglitum laso amohor ke theklong pen kopi puji athe mohor ke chobaibe mohor ke ahoksi ke than bonta laso amohor ke theklong pen Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum kopi RDNG laki mo oporsi ethan po News Text Report Karbi Anglong News Channel Ingdeng Troxike Prahini Angdeng Karbi Anglong de Alir Alon Pen Catalon Pon Lapen BJP Unity Victory and Prosperity Rally Kapaman Pon Karbi Anglong alongri mithangamen kachelong pining anke ningkan Troxike Prahini arta nang choksi ning arong chipi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen patir pipon along Karbi Anglong aradatum ning cheparong pon Seta isi pen langdam pulote Karbi Anglong de pen Unity Victory and Prosperity Rally pachiropon loke rat atum aning kamatha pamang huprong atheke BJP a political party lapusona hulle ale kacho endur ason paman pondet ke ladak BJP a party kali atum aning ke oi aning honduk dokoklo Seta BJP party lahayela matha damdor de detsi Pini Phaikuni ni Phai Kret Troxi Arni Singhasong constituency Angkang Singhasong High School Pathu Aklamalong Alir Alon Pen Catalon Lapen Bangso Catalon along Pachiropsi Unity and Victory Prosperity Rally Amaitame Paman Ponde Ingdeng Troxike Prahini Karbi Anglong de Arani Catalon along Pachetonsi Singhasong constituency Angkang Adap Aporpen Ongdung Kachingthur Asai Amu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Arideng Pen Ingpupon Bang so api ada por phai crazy apor pen det pi alama CEM pen ingthurpon lapen khailong riaphan ka song pen apran kedam nang lapen kedam tang apor Karbi Anglong Autonomous Council along jakong ki khitang atum mate arnam arni keman tang atuma phan chikimu ajai mekta padupondo
ke ongdung opposition party atum kachethan pon lapuson Karbi Anglong de Catalan ahut ke BJP Unity Victory and Prosperity Rally pu ajaime kedeng pon pacheropon rapet pedet dangji athe Karbi Anglong de pulote political party pen pacheropon rapet ke nangne pi apodma pulote opposition party atumta pacheropon pet pen kali pulote ning arong kachipi arani lo sita pinila son BJP party pacheropon rapet ke ningduk arania son nang mandetlo ang thek buta rod atumpet chithan pon bangso api rod amai pi pangcheng ponsi mai along deputy speaker Dr. Numal Momin MLA Bida Singh Ingleng MLA Rup Singh Teron MLA Dar Singh Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Karbi Richo Long Singh Ronghang Abarim CM Mojari Hanse Man Singh Rongpi Lapen Penang An Ket Hekiding Atum Chetong Dunsi Mai Along Aningarong Chipidun Rinti Pinik Arnike Kemi Arnilo Ru Samson Singh Inti Khor Singh Terang Lapen Ongdung Karlitang Man Kedo Kethe Kiding Atuma Phan Kachuro Pajurpon CEM Pen Development Asai Amo Keding Pon Laki Kimisen Alamlo Rong Asar Ahemalong Tame Hong Parla Hum Trok Ing Puponlo Lapen Kukierong Kacheleng Atowar Kilometer Krit Trok Si Ajak Atowar Keklempon Jepan Long E Sompon Loputa Thanpon Seta ke ongdung opposition party atum ning ke hang helapen ning kang samse ke Karbi Anglong de Catalan pon along ke party pen paching vui pon soi ke chokche puta radatum chethan pon jolo Lasi BJP party alam ning je pon pera Catalan pon vek nangji Karbi Anglong de 2023 anle talon pon pulote ning kang sampen kachorosi pajirdunji Lapen pining 2023 aning kandet lang lapuson political party pen pachera pon lok asai kedeng pon ke lasi non eprang ke wangji aning kan pen ke jaimek isuet si deng ponang ji pusi radatum chethan pon News report Karbi Anglong News Channel Iem ake hai kai bidon emisi ake hai bidon lapen ke abari asiye mojeram se pen cenglo Dorong terong lagi hai pen toko dorong terong lagi hai pen cenglo lapen ke nai betul betul abari lele toko mansi oke kai pen cenglo kaki lambe tamai amai pu lapen konsum bang ake hai lapen ke 1986 10 Nonan Hempe ka Farman Kini ne 3 pen Ington te 3 pen Kesong memang Tapi kesong memang Lagi itu Gati honai Kasong dan jasong Mamai pu Uji timu Laki hai Sing timu Ington Laki hai Kali kita kacau Nasong Amai pu Meeting Ko Laki hai Pen Senglok Dos minggu pun sudah wajan kita. Kalau mana cetong pun, kalau kita terus konsin pura cemen kita, wajan dan manpeng yang lebih kita, wajan ke, ahin pen ratu papot, song kita, organization kita, student organization kita, civil organization kita, wajan ke, dah jadi, dah cetong pun, dibuk desktop. Lawan kategori jasa official safety kan cengok tes media jepo jempe pun lawan diri kating mana singasal konsensi alo lepo pun lepai pun sapi sapu risoi dan gidi lawan kategori termas konsep principal safety kan cengok secretary joint secretary under safety officer sedan lawan ke kategori Autonomous Council employee kita, wajan kita kasihong anak kita. Apa yang sini? Pukul. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang tu.